Wah, sing nyak manjus. Sing nyak. Wah, mau pisan. Eh, Lontong Ayu. Mangda gelis, duwé tetakon, mediet. Mediet, né teh gemroté. Oh, malah colok ya? Nggih. Harus manjus, harus diet. Mantap. Nah, nah, nyak begelah masiram. Mangda langsing, mangda langsing. Nah, nyak begelah masiram. Ayo, ayo, Bibi. Ayo, ayo, Bibi. Suud, Bibi, suba jegég lah. Jani apa jani ngujang? Payasin lah, payasin lah. Payasin lah, payasin. Pakai ini, ini numun. Jangan daging di cabang, kesaktian pun. Wih, mangda kesaktian, mangda Dwagung Ayu sekadi umur 17 tahun. Ih, 17, ih, lah gambar 17. Nah, balik lagi. Mangda Dwagung Ayu. Wih, apa tuh, Bibi? Ini harganya mahal nih, Dwagung Ayu. Udah, 1 miliar. 1 miliar kayak itu, kan seni gitu barangnya. Ada tadi. Mana yang ada? Ini sama dengan Bang Jan, Bang Ayu. Ini apa kita? Udah. Empat. Wih, 44 kali. Jelas, kan? Ih, kaya nih, sumpah. Nah. Apa kok gitu, kayak mau bangkis? Gede, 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 masuk, masuk. Bisa. Aduh, cekek saja nih. Silakan di sini, kan di sini. Di sana. Oh, iya, kan. Tawang cara sini, jelas aja, jelas. Kan di sini, apa, Ayu? Ada di ini, Bibi. Sana kita, sana kita, sana kita. Sakit, Bun. Sini. Cekek. Langsing. Aneh. Awet muda. Aneh. Tawang ya, sapa sira? Tumben gelahe, sapa sira? Diang Ayu Citrawati. Langsing. Awet muda. Oh, kan gitu. Aduh, jagalah. Ini langsing, Dwagung Ayu, kadi sira kenapa? Baru sira, Bibi. Miket teh benten, ring udah ngeling. Iya, iya, iya. Miket, miket. Sane miket. Sane langsing. Iya, Nora. Jero Sumber Rai. Langsing. Nah, cepat aja gelah jegég. Pakai seni mangkin. Dan ditokan ngiring, Dwagung Ayu. Ditokan. Iya. Gelah gaul pisan, Dwagung Ayu. TikTok itu tuh kengken, Bibi sing tahu. Gesek, gesek, tablet. Gesek, gesek, tablet. Apa kok gitu? Sing tahu kan, gelah sing bisa. Sing bisa gesek, gesek, tablet, sing bisa, gelah. Aduh, enten belajar nari gitu. Nah, ngesolah, nah, solah. Mau jadi apa ke nasi? Iya, apa belah nih? Nang yang ada jam mana? Udah jam. Nah, coba kita. Ini telah. Mangda semeton sami uning nggih, perkenalan dumun. Perkenalkan, nama saya Ipin. Saya Ipin. Ini kakak Ros. Eh, eh, bujang dong, bujang. Iya, sampun. Iya, sampun, ya. Wénten napi menawi ngrawin titiang mriki ring Liang-liang, Mayu Ayu. Inggih. Liang-liang, taplir, liang-liang, malu. Inggih, Bagong, maneng kenak, maneng kekalih. Bagong bisa kekalih. Titiang juga berdua. Kakang dadi umat. Nah, dadi wasis 11. Ada mangan diri. Eh, orang jak bapak nah, bapak yang kedua lah. Bapak sini kuda lah, bapak yang kedua lah. Waduh! Waduh! Ya, sampun napi niki, niki apa nyaman mana? Dalam Pokok kami, anu, dadakan harus menjuk, mendrama, mana kalangan. Nggih. Ampura, Tuan Istri. Dadang. Sepengrauh-rauhan mriki, antuk tatiane semeton, wénten pakayunan makan duene. Terus dikareng raine. Dikareng gelahe dadi kena adi, latar milik adi, nangkilin tiang adi. Setonene latar nangkil kena adi, mari malu meliang-liang. Oh, setonyan tangkil ring Ida Biang, jalan meliang-liang, melegan-legan, napi jagi magiang mana ledang. Titiang jagi ngiringang sampun ada ketiga. Mendingan lah itu dene impidan kasih aja. Di pantai sana deh, masa sih ingat. Oh, gendingane ane ipidan. Sesek Nyoman Uci wénten riki tiang nyeling lagune ipidan. Makin numun, ijo paling alih lagu ane ipidan di pantai Sanur. Daweg ring belum. Di Padang Galak sing. Nah, ida duwe memori di belum di Bongkol kene punyan juwete. Memori di Bongkol juwet. Terus yang tapi ini dadakan sebegini. Wagub ayu jegeg lemah agetan. Sing lancar pemulane buka dari aspal. Oke. Usak-usak gendingan. Usak gendingan gelah dah ni. Baru sedang cemberut. Tiang pas berdiri tiang lagi. Nenten, yukti, sekali aspal. Iya, kurang tiang kan riki kone mabalik. Pelan, pelan. Benar bicara aspal. Hah? Aspal kan lo. Hah? Rame lagi ngeliwatin. Oh. Dong tuh. Oh. Sampun becik punika aspale. Mulus. Ini aspal mulus balik. Hot mix. Tapi mau hot mix punika becik. Tas, sampun becik. Ya clean, bersih. Nah. Titiang. Sabar, sabar. Titiang. Mai jani nangkilin Biang Agung. Nah, oh iya. Mang nenten jang yang yang pamargine becik napi tetugune terus. Rasa kéweh ngalih liang, ngalih lega pang cara jani. Apa buin ngiringang Ida Déwagung Ayu Lingsir dini? Ida sayang ring panjak. Welas asih ring panjak. Kéwala ada abesik sekal keneh agung dini. Neng ranayang. Dugas ngebug gumi Ratna Negarané. Rajané mati. Prameswariné mati. Kéwala okan Ida. Ané istri Ida Patih né mlaibang. Sing kekeneh kayang jani. Sing tawang kéngkén diundukné. Pang tatas ban I Agung lakar matur malu ring Ida Déwagung Ayu Lingsir. Ratu Déwagung Ayu Lingsir, durusang, durusang medal. Titiang I Agung sampun puniki nyanggra sapangrauh Palungguh Cokor I Ratu, durusang, durusang Palungguh I Ratu medal. Paman Agung. Inggih, inggih. Garjita pesan raga buka gelah, disubané napak di siwan. Mending ban Paman Agung itu masih bawa dana mantan. Iya, iya, iya. Arum pajak tedang nyapuang tengah sing adu panu. Inggih, Pak. Nggih, maka ciri baktin baru pajak itu gelah. Kemudian sebab ini patut anaké buka gelah. Badana sayang kami banyak. Pangidang mantap jahat. Yakti pisan. Punika yang Palungguh Ratu Déwagung ring panjak sareng sami. Punika ngawinang sapangrauh Ratu. Yakti titiang ngambil malih ngap, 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 melingap. Wah, bener pesan. Aduh, pun ané ngranayang mega kayun gelah. Disubané gelah ngiring Ida Hyang Agung kebuk ka muka Ratna Negara. Sida ban gelah ngalahang para ratu. Inggih. Makejang pada mati, makejang pada sirep. Sirep makejang pada begitu. Jani gelah ané nyisiang Ratna Negara ini. Inggih. Ayo, Paman. Inggih, inggih. Yén selah-selah nyiksanin gelah masih sing ada nepukin bangkén iya, iya. Takutane kali ini di dunia Ratna Negara. Inggih, Pak. Nian ramayang yén sing pelih ban gelah mirip suku 12 tiban musanya. Patut, patut, patut pisan. Iya, punika sané manahang titiang. Jani kéngkén ban Paman Udai, apang sida tepuk waning Tuhan lakar ngranayang danjanan jagat. Inggih, dangan, Déwagung dangan. Alih apa sih, Paman? Inggih. Ada ditu di Kertanegara. Ini ané konén sida ban gelah ngamel. Kéwala. Ditu suba gelah ngejang telik sandi. Nyaman pamané suba ngejang gelah ditu apang prasida nawang awengin kawisésan bala waduan. Patut, patut pisan. Patut pisan. Paman. Inggih. Engsap masih anak juga gelah. Gelah suba sayan lingsir. Sing nyidang lakar makelo nyisiang jagat iki. Ngelah Abi makedah dua putaran gelah. Sareng mesel. Yén nyén kadén pelihné mupupir, yén nyén kadén pelihné Nika sampun. Titiang nala ngamanayang nika, Palungguh Ratu. Napi puniki ngawinan? Né suba tengai kayang jani, cening ayu, cening bapa sing ada tangkil kabéh lah suba rasané tenun, subané tenun waé suba sing kaya. Yén dija kadén. Panjang umur Déwa Ning, mara ibu nuturang ada patih. Jenengé, jenengé sanget. Yén angul kéné té dini. Kena legan gelahé. Bunga putran gelah, kudu masih putrin gelah. Bagus. Inggih, minta lugra titiang putri. Sing layak kenyemang. Bibi. Dija suba bibi ngiring putri gelah. Woi, ingat-ingatang, anak cening ayu nakutin iya. Dia sajan, dia usap, akan ayu masiram. Lah, wajah. Nek kekéné adi kulit putran gelah, suba nak siramang. Sampun, siram, sampun, sampun, sampun. Dia jag cai inget ngirim pakan, lu kena ngirim matajan, lu kena. Diajak tuh sajan. Masiram sampun, sakéwanten asih api. Wah, di kapah-kapahé ajak ke salon. Siot, nah, Tapi nak naon ke salon? Kan drama. Sampun, ini sampun. Lagi tadi pipis yang itu. Kan mani jeno di rumah. Pamekas cening bagus gitu masih cening ayu. Permainannya wayah dong. Jadi bibi wakan nawang. Ibu jani suba sayan lingsir. Mirip suba sing nyidang lakar ngisiang guminé kéngkén jebal. I Déwa pang sida ngelah. Prameswari sekondéné ngendusin linggih. Mirip I Déwa. Oh, suba ngelah. Nah. Sapuniki, ya. Punika ngendikan yakin punika sané cetha. Titiang pamanah tahu. Ngendikan yakin. Titiang sampun kelih. Sampun guna. Sampun titiang. Nah, yati. Yati, yati. Nah, bau ya. Begitu. Ya, aku udah kecewa. Tumben menang, weh. Ya. Tumben menang. Titiang jaga ngelah. Anak luh sané cekek. Sané putih. Sané langsing kadi adi ayu. Ya, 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 ya. Ayam ledak. Ayam kulkas. Saplar, Paman Saplir. Mirip taén ada anak luh makenyem tekenang putran gelah. Sampun, sampun, minggu iki sampun méwané. Awané titiang mangkin tangkil mriki. Ngiring, lan duéné. Gumanti jagi ngatur parindikan Idané pekayunan ngrereh istri. Yang bagus. Adi sangane nafsuné ageng. Lamun I Déwa makita tekenang anak istri. Tengah nenten wénten paminan sampun napi mangkin, Raden Agung Ayu Monggo Indonesia. Dan kula pujian, Bapak Ijo, mangkin pesapunika dek betul. Ya, sumania, né mula kawisésan gelah lah. Masih cening marana luh. Mangdan jeg kanane, teng. Cening Kéné. Sampunang beli agung manten, tiang masih Tiang masih Tiang masih durung polih. Ning ayu. Dei Déwa Sumania, Ning. Ibu masih nak ngelah kayun pang sida I Déwa marabi, pang sida I Déwa mananak. Kéwala pangidih ibuné kénang. I Déwa maraga istri. Yén pét I Déwa ada anak lanang lakar nyeneng. Nah, I Déwa lakar marabi. Salinin pesan. Nah, I Déwané. Da melah tingkah I Déwané di puri, abana ka pisaga, abana sing tawang. Rabin I Déwané, apa harus I Déwa dadi anak luh luih? Ngerti, Déwa? Inggih, Ibu. Sampun. Ibu. Sampun, berikan orang ayu, kan sampun, kan sampun, ayu mantan. Wan dulu sampunang. Salah itu. Wénten, wénten, wénten. Ojo, iya. Sing dadi itu, lah. Pang lagi buka gelang. Apang terus ya ngiring gitu-gitu. Sabar ini kan. Nah, bagus. Uli jani ibu palidih tekén Déwa. Suud malu Déwa matuak-tuakan, mapunyah-punyahan margané. Suud malu Déwa matajén-tajén. Sing ada anak demen dengan anak lanang begitu. Asli. Tani ni Déwa lakar ngisiang bumi, kéngkén carané nang utamin bumi ni. Tawang, Déwa. Tiang, tiang dadi jaga. Jaga ngampuni, jaga memilih. Paman Agung. Inggih. Gelah ngutus paman jani. Inggih. Iring putrin gelah ka muka Kertanegara. Serahang ditu tekén nyaman pamané. Kéngkén jametné. Apang ngidang i cening ayu dadi prameswari ditu di Kertanegara. Dangan-dangan punika. Wénten anak lanang bagus riki, Ibu. Nah, cening ditu ada tetagon i déwané ditu, ané lakar dadi rabin i déwané. Niki, Ibu, seneng tiang, Ibu, di tiang ini. Cantik yang luar biasa, kan? Wih, luar biasa, yang becik pisan, yang becik. Ah. Tinggal yang orang dengan anak, ya. Lén. Ya. Jani gelah ngutus iringang putran gelah. Nyelahin Radén Ayu ané uli di Ratna Negara. Kéngkén ja pacai, yén sing tulis sumet uang dasar pisan. Saja tu sebenarnya, benar, sebenarnya. Mendingan baca mani tadi. Kéngkén, anu ni mandi. Takon-takonan, Pak. Kong ija, alé-alé. Takon-takonan. Yén anak mula terah uli di puri, cahayané pasti lakar lén. Ning, magi Déwa pamelah, kita masih ayu. Cening ayu, ibu lakar ngerasa diri. Kok jelas karya pemargan Déwané cening. Saya ke, saya ke, saya Inggih, mangkin gelisin, Beli Agung. Titiang sampun nénten sabar jagi nyingakin. Perjalanan pemarginé doh, pantené sayangé. Napi luwih seni yang bakta. Bakal napi to? Sepatutné ngiring mangkin. Margi, Gusti Patih. Ngiring ajeng gelahé. Inggih, inggih. Adian rabi nire bagus, ganteng, disuting. Inggih, nyadia. Nah. Titiang sampun sami margiang punika. Sampunang saya. Sing dadi ngene, nah. Lakon urusan. Sabda, sabda, lakon kita. Adian masih anak juga. Gini, gini. Gini, margi. Pokoknya, kita beli. Dadah. Nah, yang bukan, Bu. Jani pakayunan Ida Déwa Agung Putra kar ngalih istri. Ha, ngalih alin malu nih. Ngalih alin malu. Ada rerawat. Oh. Pangandikan Ida Déwa Agung biasa gitu. Duké nguni polih ngrejek jagat Ratna Negara, itu kocap ada nak istri. Anak istri. Ha. Ya dadi pangjo alih. Ha. Tugas berat, eh. Berat jadi. Oh. Jalan telik seni sembarang. Yang di Déwa Agung Ayu. Déwa Agung Ayu. Salah. Gusti Patih. Ha, Gusti Patih ngiringan. Ke Kertanegara. Kertanegara. Itu Pangeran Kertanegara ni kalau lihat. Jadi bapak ngiringan. Yang penting idang nujuang, Ida Déwa Agung jeg lakar ngasen, inan pengasih, inan leaken ini, guna-guna pengasih karang ino. Asal kok Bang Pipes banyak buka mulut. Oh. Banyak. Oh. Ah, ah. Dah, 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 dah. Ah. Beli sasukat. Idéwék katitahang dini empang dadi pangabih di jagat Kerta Negara. Sangkané sapa titah Ida Dwagung lingsir di Ratna di Mataum Pura. Tetujoné sing wadu lén. Wang sida Kerta Negarané kawawaban Mataum Purané. Benauna terasa. Wang tawanga tekén Agung Kerta Negarané. Né Agung Inan Wiwékané. Tuh, kéngkén tuh beli. Eh, Nom. Dadi cai makebles durénan, cai pesu. Duh. Angob buka I Anom nu mungkin. Sebab jani lantas beli bisa ngemel-mel pedidi. Nom, yén kéné Anom ngayah kocap dadi taméng nada sakéwala. Setata Anom teka durénan nak ijo cai. Lah kéné beli. Enggak. Kadén beli ngelah among-amongan. Pawongan di sajeroning ngajegang Ida Dwagung Lingsir. Titah Idané ring pawongan beli. Men-men kéngkén unduké tuangon si pematu.